Великая Отечественная война стала настоящим испытанием на прочность народов СССР. Мужчины проявляли небывалое мужество и отверженную смелость на фронте, в то время как женщины и дети, находившиеся в тылу, отдавали все силы на создание товаров для фронта. Но есть город-герой, который 900 дней жил в муках, однако фашистским захватчикам не покорился, конечно, мы говорим о Ленинграде. На полках библиотеки я увидел книгу, которая меня затронула. Книга «Они защищали Ленинград». Составитель Степан Аржаков. В сборник вошли статьи, очерки, сведения о якутянах, участниках Ленинграда в годы обороны и прорыва блокады в 1941 и 1944 годах, а также воспоминания самих ветеранов. В эту книгу вошли письма и стихи Савва Тарасова. Это письмо смелого солдата-якута. Ытыктабыллаах төрөппүттэрим, аҕам Ваня, ийэм Шура, бырааттарым Савва биир, Савва үс, балтыларым Анисия, Анна дорооболоруҥ! Мин кулун тутар 18 күнүгэр Чудово диэн тимир суол станциятын ыларга кыттаммын хаҥас илиибэр араанньы буолтум. Бу Чудово станцияны ылар билигин да өтөрүнэн кыаллыа суох. Аҥардас биир биэрэстэ халлаан турар да кыайтаран ылылла илик. Өскөтө ылар буоллар Ленинград босхолонор. Ленинграды немецтэр эргийэн тураллар. Ол тас өттүнэн биһиги немецтэри эргийэн турабыт. Биһиэхэ арай винтовка эрэ баар. Прочитав это письмо, я был очень горд тем, что наши земляки были очень смелыми, отважными людьми. Также в этой книге есть его стихотворение. Дьонугар анаабыт тиһэх хоһооно: «Дьонум, эһиги саныаххыт миигин, хоту сир омуга, сахачаан ыччата, Савелий, мин кэлэн, Волгаҕа турабын. Өҥөйөн көрдөххө, харааран дириҥиэн, уҥуоргу эҥээрэ көҕөрөн кэрэтиэн. Ийэ сир иннигэр сэриигэ кэлбитим, хотугу фроҥҥа сэриигэ киирбитим». Я горжусь тем, что он внес свой вклад в победу в Великой Отечественной войне.